O le viiga ma le faafetai i le Atua ua mafai ona taitai mai le soifua ma le ola o le atunuu pele Samoa i lenei taeao fou. Ia, o faasalaga faatutusa atu foi lea lau Talofa Samoa mai lona ofisa autu i Tamaligi. Malo le soifua manuia i lenei taeao fou ua aulia mai, taeao timu lenei taeao. Ia o lea foi ua ma mafuta ma le susuga ia Martin, ia aua lava le tautuaina o si o tatou atunuu e ala i le polokalame o le Talofa Samoa. Malo le soifua manuia i lau susuga Martin. Soifua manuia Tavita i lenei taeao. Ia, o le tatou polokalame foi o le Talofa Samoa, ia tatou te fai faatalofa i le mamalu o le atunuu. E i ai nisi o latou o lo o manava i galuega o lenei taeao. Ia, lea ua agai i fale e fai sina malologa. Ae sau lelei lau susuga, timu le taeao, ua malulu ai pei ua timu aisa i tatou. Ioe. O le tau lea lea fai mai e oso e le i'a, le i'a foi le atu a te le iloa pe te silafia le. Wala ki le lau le malolo po. E. O koe valaau atu susuga ia Paulo. No. Pe te avanoa mai. Aua o Paulo o le aso togai lava Paulo. Ah, e talofa lava susuga ia Paulo i le aso. Ae Ia, te i ana po toe valaau atu. E ai e i se mea e alo mai ai koʻiga nei. Tuatuagia le uso ai ni polokalame le latou autonomo. Ah. Ia, o le tatou polokalame le Talofa Samoa lenei taeao, ia pei ona saunoa le susuga i le faifeau, tatou te fai faatalofa ma faafeiloai i lenei taeao. Tatou faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua o lea ua tatou taunuu manuia mai i le taeao o le Aso Toonai, taeao o le aso lona fa o le masina o Tesema 2021. Lea ua tea i lagi le tatou faasagi ma le faapole e faafetai ai le alofa ma le agalelei o le Atua i lana tausiga i lo outou soifua ma so matou ola. Ia pei ona tapena e le susuga i le Au Fesoasoani. Susuga ia Laupa Sevao, ia o le susuga i le Au Fesoasoani, o le lau fesoasoani i le susuga i le toeaina ia Fili Matalave i le EFKS lea i Faleula. Ia, malo mo le feau taumolimoli i lenei taeao. Faafetai mo viiviiga o le Atua, ia aemaise foi o le talosaga e momoli atu. Ia o le na toautua ia le tofi o le faavavau o Ierusalema fou. Ia o lea nei lava taimi le vaitau i le Tusi Faitau Aso, o lo o talanoa lava i le faavae. O lo o talanoa lava i le faavae. Ia e pei ona i ai le faavae o si o tatou atunuu, ua lausilafia lo tatou atunuu le faavae o lea e faavae ai lo tatou atunuu, le faavae i le Atua. O le manatu autu lena o le aso. O le manatu autu lea o le aso. O le faavavau o Ierusalema fou. O Ierusalema fou. Pei ona tatou vaai i le taua o Ierusalema. Ia. Ia e mafai ona aumai ai se se feau taua foi mo tatou i lenei taeao. Ia, o a mea na tutupu i Ierusalema, ia, na e ia te oe ma au le tali. Ia, Ierusalema foi lea sa avea ma nofoaga na afio mai ai le, le tatou Alii ma lo tatou Faaola, ia, Petelema. Ia, malo, ia, faafetai i le Susuga i le Tofi mo le feau taumoli i lenei taeao. Ia, outou matauina ai lo tatou soifua galulue ma lo tatou soifua tautua, ia, i totonu o nuu, o aiga, faapea foi le Ekalesia, ia, faapea foi le atunuu i so o se faiva ma so o se tiute, ia, o galulue punouai ai le mamalu o le atunuu. Ia, o le tatalo le alaata i lau Susuga i le Au Fesoasoani, ia faamanuia le Atua i tofi ma tiute o feagai ai, o le a foi se valaauina ua valaauina ai lau susuga i le tatou Atua, ia faamanuia, faamanuia i lou gataifale, ia o le vaomatua, ia manuia ou laueleele, ia manuia foi nai ou aiga, ia manuia foi le tapuaiga mau a le susuga i le faletua. Ia, ia faatalofa foi i le tapuaiga a le susuga i le toeaina ia Fili Matalavea ma ia faletua ia Pereseti, ia ma le Ekalesia i Faleula. Malo le tapuai. Ia ua o le vaega lea lea faataunuuina ia tatou sauniga i taeao i lenei vaiaso i le pulega lea a matou i Malua. Oi o le e taeao Faleula pe. Ia o lea o lea faasolo lava o lea ua na omai ia Malie ananafi, ia lea ua faasolo mai i Faleula. O le pei lava la o le vaega mulimuli lea o le round lea. Ia ae faatalofa atu, faatalofa atu i ou paia faale-Atua, i le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga, taitai o Ekalesia taitasi. Faatalofa atu foi i le laulau o le Fonotele, lau Afioga i le Taitaifono, Sui Taitai o le Failautusi ma le Teutupe. Ia, faatalofa i tama o le Ekalesia, toeaiina penisione ma o latou faletua, o e ua mapu mai i le galuega i le talaiina o lona finagalo. E faatalofa atu foi i nai o tatou matua tausi, e le gata i totonu o maota ma laoa, ia faapea o tatou matua tausi i le aai lea i Mapuifagalele. Malo le soifua manuia i lenei taeao fou. Ia faatalofa i taitai o le tatou atunuu, ia, mai lana Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lana Masiofo, ia, o le Sui o le Fono Sui Tofia ma lona faletua, ia, o le Fofoga Fetalai, ia, ma le Ofisa o le Fono, Faamasino Sili, ia, ma le Vaega o le Faamasinoga, ia, lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma lau Kapeneta filifilia, ia, faapea ia sui faipule uma mai Vaega Faaupufai uma e lua, pei ona i ai le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia, ma le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau Tagata. Malo le tauatai, malo le folau, malo le tau i lenei vaiaso. Ia, e le le itiiti foi lo outou sao ma lo outou taua, ia, aua o outou o taitai o le atunuu, o outou e tupu mai ai manuia o le atunuu. A faaletonu le atunuu, ia tuuaina outou, ae a manuia le atunuu, tuuaina foi outou. Ia, a o le faamalo lena, malo le galulue, malo le taupati i lenei vaiaso. Ia, o a foi feau ma galuega o le a aga i lenei aso, ia manuia tele feau ma galuega. Ia, ua i ai nisi o latou lea e faimalaga i le motu tele i Salafai, lau susuga i le faifeau. Ia, faamalo atu ia te outou, faamalo le galulue a le kapiteni, ia, ma i latou o lo o galulue i luga o vaa. Ia, e le gata o le vaa lea e alu i le motu tele i Salafai ma agai mai, ia, a o le vaa foi lea e alu i Sasae. Ia, aua o la e i ai foi nai o tatou tagata, ia, lea e malaga i Sasae. Ia, faamalo atu ia outou, malo tautua. Ia, faamalo i le au tautua lau susuga faifeau. Ioe. Faamalo i le au tautua. Ia, ua le timu le taeao nei. Ia, o uiga o le isi tautua na e toso lava le pito le ia. Ia, ae faamalo, ioe, e le se tiute faigofie o outou galuega o lo o faia i le aso ma le aso, aua le tausiaina e le gata i nai o tatou matua tausi, ia, a o totonu o tatou aiga. Ia, o le isi tautua la ua vela foi le ti o le taeao. Ia, aua le se malu o le taeao nei o tatou matua matutua. Ia, o le isi tautua la ua a ua taunuu i uta i lona lona faatoaga. Ia, aua o le aso lava lenei, o le aso o le tapenapenaina o tatou toonai. Aua Ia, aua le aso Sapati. E vaai foi o le aua ne i faatutu i le timu lea e i ai. Te i ua leai se toonai taeao, te i ua leai se luau ma se talo taeao, ae alaisa le onosai, onosai pea. Ua le o toe faigata le mea lena o le o le o le tuai loa le ala i le taeao o le Aso Sa, ia tunu loa ma le alaisa. Io. E masani ai ia Elekaga. O faalogo mai foi i lua polokalame o le Aso Tofi ua o fai o kaua lea e fai e le susuga i le faifeau. Ia e muia susuga i le faifeau ua tele se faalumaina se faalumaga ua maua mai susuga i le faifeau. O a fika i ai, ia a fa ia Aso Tofi i le masina, ia lona uiga e faa-fa ia ituaiga faatoaga ua asia e le susuga i le faifeau. Sole, ae leai ma se akiga. Tusa, e leai ma se akiga e le susuga i le faifeau. E tele lava lana ula i kapa kapisi ma katoga laau. Ia, a o le atinae, o le atinae. Ia, pe kapisi, pe kogalauaiga, ia, a la, o le atinae. Ia, o le susuga i le faifeau, a o le faamalo lena, e faamalo ia te le au tautua. Nisi o latou lo o agai i uta le vao aua ia tapenaga aua le toonai taeao ma le Sapati Paia o le Atua. Ia, o le aso toonai lava ia ma lona faalupega, na o le fai lava o le toonai, oko luau, tau, ia, toe agai i tai. E le aoga se galuega, e le aoga se galuega, e aoga galuega mo latou foi lea sa galulue i le vaiaso atoa i ofisa. Ia, lea faatoa maua le aso toonai, le aso toonai Fai se faamalositino. Fai se faamalositino. Ia, a o mo i tatou ia lea e galulue fai faatoaga, ia o le faalupega masani lava lena o le aso toonai. Na o le fia fai o le toonai, ia, ma tapena ia mea uma o le toonai ma le faapusa ia ona toe agai lea i tai. Faatalofa i le motu lea i Sasae, le motu o Fiafiaga, ia Tutuila ma Manua, faatalofa atu i lenei taeao. Ia faatalofa foi i so o se paaga a lenei polokalame, i so o se tafa o lenei kelope po o fea lava le mea o lo o e maimoa mai ai. Faatalofa atu tatou polokalame i lenei taeao. Faatalofa atu i tatou paaga o lo o lagolagoina lenei polokalame, kamupani ma pisinisi o lo o lagolagoina le tatou polokalame o le Talofa Samoa. Pei ona i ai le tautua a le Uncle Johnny, ia, le aisikulimi, ia, o so o se mea suamalie, ia, e maua mai lava le laitiiti se faasolo i le paelo, le aisikulimi a le Uncle John. Ia, o le Hannas, ia, lea sa tatou mafuta ma le susuga ia Segi ananafi. Ia, lea sa saunoa le susuga ia Segi, so o se mea, maua uma i le faleoloa. Maua foi le pau, ia, o la e i ai le pau, ia, ae toe maua le isi pau pe a susu sao ia Segi. O Segi le igoa o le si o matou tama lea matou te faatasi i taeao i Faraile, ia susu sao ia Segi. Ia, ae faafetai mo le lagolagoina o le tatou polokalame i le Talofa Samoa. Malo lava le tautua i lenei vaiaso i feau ma galuega. Lau susuga i le faifeau, o lea ua taulimaina ia le tatou tala o le tau. Ia, mo le nofo silafia e le tatou atunuu, ia aemaise o le faagasologa o feau ma galuega o lenei aso. Ia, e faatalofa atu ai i le Ofisa o le Tau. Ioe. Malo le galulue, ia ae tau lava ona auina atu tala o le tau e fai ai fuafuaga o lea e timu ia matou i Samoa i le taeao nei. Ioe. Ia o le o le aumai le faamalosia o lapataiga o timuga mamafa, fautuaga o lologa. O se vaega o faatupulaia o ao faatasi ai ma timuga mamafa, faapea uila ma faititili e afua mai i peau mama o le ea o lo o aafia ai pea Samoa e pei ona faamauina i le vaveao nei. O nei uiga o le tau, o le a tumau pea ona aumaia uiga susu ma savili faatautau i luga o le atunuu mo le aso. O nei tulaga e alagatatau ai pea ona faamalosia lapataiga o timuga mamafa mo laufanua faapea le fautuaga o lologa mo vaitafe. E ono faasoloina lelei mai uiga o le tau i le afiafi o le Aso Sa pe a agai mamao ese atu peau mama o le ea i Saute. Ae mo le aso, e timuga ma mamafa i nisi o taimi, faapea uila ma faititili. E ono faatautau savili i timuga. Aafiaga mo le atunuu, e mamafa timuga ma e puaoa. E faatautau savili i taimi o timuga. E maseese ma puaoa auala i nofoaga maualuluga, ma e lolovaia nofoaga tafatafaala. E malosi le tatafe o vaitafe, ma e ona i ai eleele solo. Ia, o le fautuaga masani ia. O le fautuaga masani lava, tautuana le saogalemu, lea ua fautua mai le Ofisa o Vaai Tau, ia e masese, e i ai eleele solo. Lona uiga, e le o taua tele foi le feoai. E le o i ai foi se taua tele o le feoai. Mo i tatou le nofo i tua, ia, po o le atu Fagaloa, atu Aleipata, ia, o Lefaga, faasolo atu ai i Safata, ia, e le o taua tele sona feoai ia, o lea e faailoa mai e le Ofisa o Vaitau, e masese auala. A feoai foi, ia, te fai ma le faautauta, ioe, ia, e aua e aua ne i o tatou naunau i le vave, a ia naunau i le saogalemu. Ia o le fautuaga lena mo tatou, ia ma le agaiga o lenei aso i feau ma galuega. Ia, o le tala lena a le tatou tau e fai mai ai au fuafuaga, ia afai e agai i uta o le vao, ia, e iloa lava le mea e tatau ona fai i au auupega foi e tatau ona faaaoga, e pei ona i ai le naifi ma mea faapena, mea maama, ia, e fuafua lava e vao lea maseese. Ia afai foi o e agai i tai i le sami, ia, i le gataifale, ia, e tatau lava ona e fuafua lelei i le tala o le tau, aua o lea e faamalosia ia timuga. Ia e fuafua i ai, ia fai ai ma lologa, fai ai fuafuaga. O le vaai atu i fafo i lenei aso, ia, e pei e foliga mai e leai se laufia o lenei aso. Sau fai mai kua moa le laufia i le afiafi o le Aso Sa. Ia, le afiafi o le Aso Sa. E iuaga sao le tatalo foi lea. O le ulu alaisa e iga'i luaulu. Ia aua e leai se sesega. E mea sili lava la e maua le luau. A o le pau le sesega ua le ua leai se umu ia ae e iuaga moi le tatalo. O la e aka le isi lea faapea mai e le tupu. Ae le pea o taeao sii mai le ulu alaisa i luga. Ia faamalo atu le i ai nisi o tatou paaga o lea e faamalo mai lau susuga i le faifeau. Ia, lea e faatalofa mai i le Faalili. Ia, malo le soifua manuia. O Marafilo, susu foi ia o Amerika lea. Las Vegas, Las Vegas nga e. Ia, ia na foi faamalo mai ia, na e faatalofa mai ia faapaia Siloto ia i lau susuga Mati. O Faapala. Faapala, ah, ia Faapala Siloto na ia faatalofa atu i le taeao. Faatalofa atu Faapala. Manuia feau ma galuega i lenei aso, afai o lena ua tele ni au laau toto, ia la e koe manaomia nisi kalaau. Ia, o Ruta Matautia na e faatalofa mai i Brisbane, Australia. Ia, faatalofa atu tatou polokalame i lenei taeao. Ae ou te manatu a see susuga ia Joe, a see ia Joe sina faafiafiaga, ia pe lua pe tolu, ia e faamafilemu ai lenei taeao, ia ma pulupulu ai pea le afu, aua e le o toe, e le o aoga le vave e ala i lenei taeao, vagana ia le au tautua, ua tatau ona nofo i luga e fai se piti a tina ma tama, ia mo tatou, ia e saogalemu lava le nofo i totonu o le tatou fale. Lea o le a see atu ia Joe, le susuga ia Joe, ia mo nai a tatou faafiafiaga, ia faanofo filemu ai lenei taeao. Taliu mai faaauau le tatou. O le alofa lava i le manu e falele, falele, falele. Ai uluulu tasi e o le fuji e ma le umele. Tale tangitau ma le famalele. Ae o folau pea i le vaatele. Ia so'o Samoa ma ni atu, ma ni atunu ese. Velo mai o loli mae, malifa maavele, tofaina lau pele. O le ata faamavae nei galo le igoa ou te manatua pea. Ua sisi faavae loto lau fua e tofaina soifua. Au e tafefe le afi lau mumu mai le laetu tamata ue le itu o tane fai mai ua lipupu fai pule o Salafai soia le fafifi ae fai ni talosaga ae aua aua lava le fatala tu nao nao fanoa i le malawa i Samoa le afi e pogai mai lalo Savai o le atoa o mea faatofotofo o ua taona Salamo Samoa loto malo. Fafati mai o galu fao aliao Wagaolo mafingo taulea Faatali timu le nusa vavau Ia magalo mai le salatigila Lau Hey! Malekile, malekile, wow! Malekile, o le a mea ua e soga uma ai au kia. Tena ngale. Tau fai atu lau supoesi. Ia sau e alu i le aoga, o au o mana'o e faaaoga oe. Ae se ke mau ke le aoga ua ou matua. Ua i o lakou totogi o le solofanua e. Sau e alu i le aoga lea ua lau i o le faleaoga e i le faiaoga. Hey! Talofa! Ia, si ou alofa. O ai lea telefoni? A? Faamolemole po o ai le telefoni? O Vikale. Vikale? Oh. E i se mea o finagalo i ai le toeaina? E o lou afafine e fia alu atu i le aoga. I? Ia, e malie lo loko po o maua se avanoa. Oi, o le a tu aoga toe faaaoga lou afafine. Ia na o, na o sina aoga e faalava ai lo lakou sua aoga. Ia lelei. Ia, faafetai. O ai le saunoa? O Sione. Sione. Oi. O oe lena e le o fepau ae leaga lou sope. Alo, alo. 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 Io. O lagona mai o le tama lou leo. O lea foi ou te logona atu lou leo ma lou siufofoga. O le a le tausaga matua, o le a le tausaga o lou afafine? O le tausaga nei lava. O na e fia aoga le teine? I, o lea e fia ala atu i le aoga. Ua matua ua 18 tausaga. Oi, 18. Ioe, a le faatoa aoao. Se faatali mai lava faamolemole tama. Ia, o ai, o ai, o ai le saunoa faamolemole? O Sioge. Sioge Pakoke, afaina lou sope. Ia lelei, faatali mai lava tama se o tilotilo i le tatou api. Se api aoga. Alo, alo. Io. O lea maua le avanoa. O maua se avanoa. I lau Ia faaavanoa ae ma si o ka fafine. Ioe, o lou vasega e maua ai. Ia faafetai Sioge. Ia lelei. O lea la laku. Ia sau loa le teine a. Ia, i, faafetai. Soifua. Fa. Lima. Ono. Ulupoo. Alo. Alo. Talofa. Sioge la mea ke veo sofaia. Talofa. Malo. Nga wala mai lau kama. O oe la ka vili mai lau kama. O o o lau koiinga. O oe la lenga lenga walau mai a. Wangi o o wefa. Wefa. Toso mai luma. Vaai oe. Kwa ke lengi fale aoga. Vaai oe le pepa. Ia. O lea ua kumu a. Ae ala o lou agaga e leaga na valaau mai le toeaina. Ioe, na valaau mai age i le taeao, na ua uma lana supuesi. O lea la na na oe a lea la avanoa i le vasega. Se ka sao. Ioe. Ao, ta'i. Uefa, se aua e ke faapena. O le ke sau e ke aoga au ke le mana'o koe gā uiga na ke faalialia mai. Ia, o ke talanoa sa'o atu ai lau susuga i le faiaoga. Ia. Ua ou ma ke aoga. A mea ala ai ma. Ia, e ala ona ou ma, ua fai si ou matua. Ia? Ua ala ona ou ma, ua fai si ou matua. Ia vai oi Uefa. A lea ou te vaai atu ka ke pusa. Ia. Fai sou toalua. Uefa. Mai, o au a ia, o ke kau mākua, o au e whā o kua ngange. Ai ngā o au a le kengi. Ia vai oi. Ke longa kolu la whanga o lo kamama o kinga. Leai, e pau lava le mea lea na lea na ou kali atu i lau toeaina. Ia. O lea ua maua le avanoa. A manaia lou mustache. Uefa. Se ue ke sau mo uiga faapea. Leai. O e iloa la ka va nonofo. O oe o le kinikiki aoga, o au o le faiaoga. Io, le tilo anga. Au, ka ilo. Uefa. Ia, ua fai la sou toalua pele ai. Leai, o au le. Leai. Ia. O le uiga o lau tala, o lea ou te tau tilotilo lava le. Ioe, ae fai atu la le professor ua e se ma lou aulelei. Uefa, faatali. A le magogi, a le magogi ia le fagu le oo ai lou uso. Uefa. Ia. E faafetai ua e sau. Ia. Ia. E faafetai ua e sau. Ia. E i ai lou agaga. Ua ese lava lou agaga lea ua i ai Vailoa. Ea. Mo sau o ke fia aoga lea pei ua ou kokaliki. Vai oe. Ea. A ua e sau nei i le potu aoga, ua e vaai oe i le malamalama. Vai au ke kusi e pe se kusi a lou toalua. Leai, o le kusi lea. O au, e ke sau nei, o lea ku sau ke alu i Hawaii. O ia le alu i Hawaii? Ioe, na le ono lava masina. Ke alu i, le alu i le Malo. Leai, o ke alu i le avanoa a le ofisa. A o le mea sili na e fiafia, tatau na e faafetai o lea ua maua lou avanoa. Ia le, na ke loa le fai lau faafetai. Ioe, a o le mea la na, vai o Uefa, tatau na e tautuana ma au le kavesega. Ia o ke loa. Uefa. Ka ilo ka fefege ala ka ilo e misi nge au oe. O ola lou tama. Ala e soifua lou tama lea na kolo mai a oe. Oi. Anga le la le taeao. E ingoa tuagage. Ha? E ingoa. A fia ko fa o ko e ko lima ia au. O longa kolu la o whanga o vefa ma. Oi, a, ma Engeliko. Ma Engeliko. Ia vai oe. Lau tala sao ai ia te oe. Ia. Ia ua vai foi. E ke iloa lelei a le uka talanoa a. O le mea lena na ala ai ona ou manao e ke sau i le aoga a. Ioe, mea na ala ai ona ou fia sau ai i le aoga. Ua e aoga lava lea? Ua ou aoga ai talu ona ou soifua. Ae e i ai lou agaga. Ia. Leaga ua laka le tai ma le vaa. E le se lua lou ulu. Uefa, se. Ka magogi lou ulu. Ae sau ka faamavae a. O le a e alu ea? O le la ua alu. Faapea ua e sau kalapelo. Leai, le la ua alu. Se ka sao. Tautuaga ma oe le vasega a. Ioe. O ke pole se mea e tasi. A o au ke alofa ia au. Ke alofa foi ia oe Sumi. Uefa. O le a fai la ka uo pe ka ke gofa. Ka ke le gofa le la ka uo a. Ia. A o ke kau ma foi le lei. I ke u faapea lau toeaina. Ai se aua ke mama le masalosalo o le kou aiga. Leai a. Pau lava le mea e vae le kou aiga i le faaeaga o oe. Leai, o lea la ou te alu atu ai ou alu loa na o le ofisa. Oi ke alu lea. Ae ke iloa lelei e toatele le matou ofisa lea e loto leaga ia te au. I know, lea ou te iloa ke tilotilo foi ai ke ke aoga pi. Ae fai tonu ka faamavae a. Ia. Na le ono lava masina ou te alu ai. Ono masina? Ia ngai ke sau anga lou foni. Ia e sau lea. Pa, pa, Pa. Pa uefa. Pa sumeo. Pa. Ui vai la ua lako a sumeo. Ua lako a sumeo i luga o le Pei o le auai ene ea ia. Ui o le malaga muamua a le Polenisia. Pa. Pa meo! Pa meo! E le toe tali mai le tatou polokalame o le Talofa Samoa, ia o nisi na o faafiafiaga, ia ma nisi foi o nai ata malie, ia e faanofo filemu ai lenei taeao, ia ae faatalofa atu ia te oe na faatoa maua mai ia tatou polokalame i lenei taeao, ia malo le soifua manuia i lenei taeao fou. Ia a o lea e i ai nei tagata ia e faatalofa mai i le tatou polokalame o Rosaline Apineru, Mariana Ulusele le faatalofa mai i le motu i le motu lea o Fiafiaga i Amerika Samoa. E faatalofa atu le tatou polokalame. Loli Mesepa Selau Jenny le faatalofa mai i Magele i Niu Sila. Faatalofa atu. O le lia Miss Sapati, ia faatalofa mai le iloa po o fea o le vaega Niu Sila le ma o Teta Taulialo le faatalofa mai, faatalofa atu mai le EFKS le Timaru. Ia faatalofa atu nei taeao fou. Ia faapea foi ia le faatalofa mai ia Alofa Samuelu Smith. Le fai mai o la e pu lau alii afu. Le manaia le tau i Niu Sila ua vela. Lo ua amata ona vela. Pe ona po lea sa sui ai le level o i Niu Sila. I le Pe ala ua me'i mai lalo i le isi po o le I le tau lea po o le le Covid. O le Covid, ia, faafetai pe a faapea ua. La ua amata ona talatala malie mai ia le atunuu i Niu Sila. Ia. Ia ua lelei ona tatala, ua lelei ona tuai ona tatala ona o la e i ai lava nisi o lo o faafitauli i le faiga o le tui. O le o mananao tagata e fai le tui. Ioe. Ia aemaise e i ai talitonuga na e le o Ioe. agree ai e fai le tui. Ia ma le mea lena o le fai mai o le aiatatau o le tagata. Ia. Ia. A tatou vaai i lenei vaitau, ia ua poloka uma mea uma. Ua oo lava le femalagaai o va o atunuu, ia ua matuai tapunia uma mea uma. Mafua mai i se a? Ona o le Koviti. Ae mafai ona toe tatala ia papuni la, ia pe a fai e fai le tui e tatou. Aua o lea e maua foi lava i nai falefatala, ia po o le tausaga fou ua taumafai ia le lalolagi e treat le faamai lea o se flu. Pe afai la e fai le tui, aua o le tui e mafai ai ona na le maua i auga le mai, ia e toe mafai ona faafoisia le malosi. Ia ae a le faia le tui, ia e mafai ona oo i se tulaga e faigata. Ia e pei o le taua lena o le fai o le tui. Mo i tatou ia si o tatou atunuu pele o lo o aumau i atunuu mamao, afai o lena e le i faia lou tui, e lelei lava pe a e susu ane e fai le tui. Ona e amuia tatou, o lea ua lea e maua ia, lea ua maua mai tui faigofie. Tusa na le alu lava e fai le tui. E le pei o isi atunuu o lea e tausaili ia le tui. Ia o le taua lena mo le tatou atunuu ia ma tagata o le tatou atunuu o lo o aumau i atunuu e mamao, ia se i tautuana fai ifo lau tui. E le o mea lea i le mamalu o si o tatou atunuu, e le o maua e isi atunuu le avanoa lea e maua e Samoa. Sao lelei. O le mea lea e le o e le i oo mai se faamai i totonu o si o tatou atunuu, ia a o lea e malupuipuia, ia na o tatou o lava e fai le tui. A o le tele o isi atunuu, o la e ua manaomia le tui, a ua leai se, se vela ona o le toatele, e pei ona i ai atunuu o Aferika, ia na foi ua amata ona alu ifo i ai le isi faamai fou lena ua, o le Omicron ea le igoa o le faamai fou lea e O le state o pea se vaega o le vaega o le Koviti. Ia e pei ona fai atu, e alai lava ona tuai o tatou. Ia ae afai lava o lena e i ai le faafiufiu ma le ma nisi foi o talitonuga e ala ai ona tatou le o e fai o tatou tui, ia e tatau lava ona tatou usiusitai i le tulaga lea ua oo i ai le lalolagi i lenei vaitau. Ioe. Ia afai foi o a ni suiga ua i ai i lenei lalolagi, tatou taumafai e faamasani i suiga, aua o lea e agai i luma, e le o agai tatou i tua. Ia, lea e faamalo atu ai ma momoli le faatalofa i le Matagaluega o le Soifua Maloloina, latou ia o lo o galulue aua le malupuipuia o si o tatou atunuu. Vaavaalua faatasi ma le ma le New York, ia faapea foi le Ofisa o Tinei Mu, ia ma le Matagaluega o Leoleo. Latou ia o lo o galulue faatasi aua le saogalemu o si o tatou atunuu. O le aso, o lea e faamoemoe e i ai le vaa mo Aukilani, mo Niu Sila. O le vaa lea, o le, o le maua, o le Aso Toonai lava ia, e faamoemoe mo citizen Niu Sila lea i inei i Samoa. Lea e i ai la le vaa i le Aso Toonai. A o le ogatotonu o le vaiaso ma ma le faaiuga o le vaiaso, ia po o le amataga o le vaiaso, e faamoemoe lena mo mo aumalaga, mo vaa ia. A o le Aso Toonai lava ia, E le o Aso Toonai uma, a o le Aso Toonai lava ia e patino lava ia mo sitiseni Niu Sila. Tagata ia e le sitiseni i Niu Sila, a le i nei i si o tatou atunuu, le avanoa la le Aso Toonai, ia e malaga ai i atunuu e mamao. Le i ai la ia le tuafafine ia Arieta, se tasi foi o lenei aulotu, ia o le a tuua le atunuu, e malaga atu i atunuu e mamao, ia ona o sailiga manuia, lea e momoli atu ai faamanuiaga, ia lau alaata ia te oe le tuafafine. Ia manatua ia si ou tina, manatua mai ia si ou aiga, manatua mai lau ekalesia, ia manuia, manatua mai foi si ou atunuu, ia pe a agai atu i atunuu e mamao, ia aua le sailiga manuia. A ia manuia tele le faigamalaga ma i latou uma o le a faimalaga nanei i le afiafi, aua o le 3:45 lea e tu ai le nanei i le afiafi. Ia manuia tele le faimalaga atu i atunuu e mamao. Alofa atu i le Kiwi, ioe, alofa atu i Niu Sila, ia le manuia matou nei i Samoa. A tele ia lafo mai. A manaomia foi le account number, aua le popole, e alu atu lava ma le account number pe a. Ia, lona uiga ua amata foi ona tumutumu o tatou malae vaalele i lenei vaitau, ona o faigamalaga ia e le gata i tagata e le agai i galuega faavaitaimi, ia faapea foi ia tagata ia e te iloa po o nofo faasolitulafono i totonu o Samoa, tagata i sitiseni i fafo. Ia, lea ua amata ona toe faimalaga atu. Ia, o le faatalofa atu i tatou paaga o lo o galuega faavaitaimi, mo le mamalu foi o si tatou atunuu i le tupulaga talavou o lo o galulue i galuega faavaitaimi. Faatalofa atu i lenei taeao, ou te iloa lena e le i maleifua mai nisi, ia ae faatalofa atu pea le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, o fautuaga lava a le tatou polokalame mo tatou, ia manatua ia nai o tatou aiga ma le ala na ala ai ona tatou o atu i nā atunuu, ia ona o le sailiga o le se manuia o tatou aiga. Ioe. Faatalofa atu i nisi o tatou paaga o lo o lagolagoina nisi o tatou polokalame, latou foi tautua ia aua le lagolagoina o tatou polokalame, ia pei ona i ai le Faleoloa Faatoaga, ia ma le tatou polokalame Aua le Ainu Malili, ia o le Ofisa o Faiga Faiva, ia ma le tatou polokalame o le Inavi ia, ia o le Nissan, o le Nissan, Nissan, ia o le Vodafone, PSL, SAP, ma polokalame tamaiti, o le PSL ma o tatou ata tifaga, ia ma nisi o tatou paaga o lo o mafai ona lagolagoina nisi o tatou polokalame. Faatalofa atu i le lau Afioga Leo Talene, ia ma le tatou ofisa mamalu le Sivaafi, ia afai o na e tau sue se mea lolomi ai lou laei, sua ane ia Leota. O le auaunaga e faamalie loto, ia e maua foi le pau, ia tau maua i se tau taugofie lava. Ia o le tatou polokalame o le Kerisimasi i lou aiga, e le o toe mamao. E uma le vaiaso lea, a o le isi loa vaiaso i lona Aso Sa, aso 12, aso 12 lea e faamoemoe, oi o le Aso Sa a sau, e uma le vaiaso lea la sau, a o lona Aso Sa, e tala aloaia ai le tatou polokalame o le Kerisimasi i lou aiga. Lea e i ai le faamoemoe o aufaipese filifilia, e le gata o Tumua nei, ia, ia faapea foi le sao o le motu tele i Salafai. O pese ma siva faaleagaga e momoli mai ai le feau o le Kerisimasi. Ia aemaise lava lenei vaitau o le e le o mafai ona feoai ia le mamalu o le atunuu o lo o aumau i atunuu e mamao, ia e fai Kerisimasi ma nai o tatou aiga i inei. Ia o le taua lena o le tatou polokalame Kerisimasi i lou aiga, ia e ia maua lava le agaga o le Kerisimasi i totonu o le aiga, e le o toe aoga ni tafaoga ma ni mea faapena, a ia fai fua le Kerisimasi o lea i totonu o le aiga. O le taua lena o le tatou polokalame. Ia lea e lagolago e le Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva, ia ma le tautua a le PSL, ia o le Vaisala, ia o le Samoa Commercial Bank, ia o nisi na o tatou paaga agalelei o ua mafai ona lagolagoina le tatou polokalame fou lena o lenei tausaga. Ia aua e fou le polokalame lea mo si o tatou alaata e le i faia muamua, o le tausaga muamua lenei o lea ua manatu ai le le alii pule ma lenei ofisa, ia fai se tatou polokalame o le Kerisimasi. Ia, aso 12, aua ne i galu, aua ne i galu, only on TV2. Ia, malo, ona pei ona atu ia le susuga ia Martini e uiga i le tatou polokalame lea, ia o le agaga lava lea o le polokalame ia tatou nofo faatasi, celebrate faatasi le Kerisimasi i totonu o tatou aiga. E le o le ituaiga Kerisimasi foi lea faapea o totonu o le aiga, ia a o lea e tafaofao solo mai i se isi itu, ia pei ona fai atu i mea nei o tafaoga ma mea faapena i aso o le Kerisimasi. Ia o le aso lava o le Kerisimasi, o le aso e faapitoa mo tagata ma lana fanau, ia ma lona aiga. Pei ona fai ai le tatou polokalame lea o le Kerisimasi i lou aiga. Ia ae maimoa mai, o le aso 12 o le a amataina ai le polokalame lenei, e auina tuusao mai ai le tatou Lau Afioga i le Faifeau, e le o toe aoga ia ni tafaoga i lenei vaitau. A tatou matau i le gasologa o lenei tausaga, tele o faafitauli, tele o faalavelave tutupu mai. Ia o nisi sa o i tafaoga, i tafaoga, ia ae o mai, ia maumau ai le soifua. Ia o lona uiga, e le o toe aoga. Tatou fiafia lava tatou ia i si o tatou pausisi, o le tama ma le tina, ia ma lana fanau, ia ma nai o tatou tina ma tama matutua. Ia, o se aiga fiafia, ia, e maua i le galulue faatasi. A o le taua lena, e le o toe aoga ia ni tafaoga feoai i lenei vaitau. A o lenei vaitau, taumafai e faamaopoopo nai o tatou aiga. O lea tatou te i ai foi i le vaitau o lea e faamanatuina ai ma tatou uunaia le feau o le taofi o sauaina o tina ma tamaitai, aemaise foi o alo ma fanau. Ia, o le taua, e taua tele. Afai o lea e taua o tatou o le atunuu ua faavae i le Atua, e le o ni amio na e faaalia e tatou. Ae ala ona tutupu mea na, mafua mai le lotoifale. Leaga le lotoifale. Ia, afai e faasuava le tama mai le amataga o le vaiaso, ia faapena foi le aluga o le a agai ai le fanau. Ia, ae a lelei le taotoga mai totonu o fatu o le aiga, e faigofie foi ia ma agai i se lumanai manuia, le agaiga o soifua ma le ola o le fanau. Ia, o nai fautuaga lava e tuu atu i ou tafa, ia, e fai ai lau faatatau lelei, a faaaoga lelei, a le faaaoga, ia, toe mafaufau atili. Ia, e faatalofa atu ia te oe lena ua agai mai i feau foi ma galuega o lenei taeao, ia, mai le itu lea i Aana, sau agai i Tuamasaga, ia, e vaai lava lo tatou saogalemu. Ia, o le sau lea mai Tiavi, agai mai Apia, ia, o le mea lava e tasi. Ia, faapea foi le sau lea mai Anoamaa, sau mai Aleipata, ia, aua o auala lea e sau mai i le itu lea, ia, e pei o Tamuaea e sao ai le upu e lumafale i le moana ae tua i le papa. E uso lava le auala, ia te vaai o le sami le isi itu, ia a o le papa le isi itu, pei o le mauga foi. Ia vaai lava lo tatou saogalemu i le agai mai, aua o le aso lenei o le aso puupuu i feau ma galuega pe a faapea o lea e te galue i Apia, ia lona uiga e manava i le 12 po o le afa 12. 12. Ia a manava loa, ia toe alu sao loa i tua o la e faatali mai aiga, ia aua foi le tapenaga o le aso Sapati. O le itu lea e saunoa i Anoamaa, na o le sasi lava. Ioe. Tupu loa ma, aua a le fetoai ma le mauga, ia tofu tofu sami. Ia o le feau lena mo i tatou, faataua le saogalemu. E i ai le faautauta, aua e, ia, e sao, e savali i le vanu o le oti. Le auala. Ioe, aua na i le va lea o Solosolo ma Eva, ia ona i ai foi le taavale lena ia na e saisai mai a, so o le taavale la ua i lalo o le sami, ia a o la e saisai mai. Lea e taumafai e toso mai luga. Leai na ona saisai, ou te le iloa po o le a tonu le mea la e saisai mai, ae noa i le laau. Ou te le iloa po o o le taavale ia lau vaai i ai ua le toe aoga. Ou te le o mailoa po o le a le tulaga e ala ai ona fai le tulaga lea. Ia ae pei ona fautua atu i le tatou saogalemu, ia e le gata la i luga o le televave, ia o tuua foi o tatou aiga. Ia, ou te lagona lenei vaitau, o le taimi lenei o lau ua i ai ia tagata i le fale, a. Ou te lagona ua le toe i ai lava se aiga aua o lea o lo o i ai foi le fanau o lo o malolo mai i aoaoga. Po ua tuua aoga pe leai? Ia, o lo ua, Tele ana tuua aoga a le Ekalesia. Ia, aoga e, ua loa iloa ua tuua pauta. O lea ua tuua Manuafou. Te iloa foi Leulumoega ua faapena. Ou te le iloa ia Nuausala. Tuasivi faatoa tuua i le vaiaso fou. O le vaiaso fou le latou laugatonu. Ia faapea foi le aoga matata i Salelologa. O le vaiaso fou lea faatoa fai ai le latou laugatonu. Ia ou te manatu, ia faatoa tuua ai foi i se aso o le vaiaso fou. O Kolisi Samoa, o la ua uma le latou laugatonu. Faapea foi Avele. Ae ou te le iloa po ua tuua. Ia ua masani lava tatou, a fai loa le laugatonu, ua tuua loa. Fai loa le laugatonu ua tatau ona tuua, aua e leai se mea o le a ala ai ona faaauau pe a faapea ua uma le laugatonu. Aua ananafi la sa fai le laugatonu ia Avele, o le Aso Tofi la sa fai le laugatonu ia Kolisi o Samoa. Ia, po ua tuua. Afai o na ua tuua, ia faaaoga lelei le taimi. E fai se feau a tama ma tina, afai foi la sa leaga le lipoti i lenei tausaga, ia se i aoga ifo e fai se feau. E tau faafiafia ai tama ma tina. Ia ae le o le leaga o le lipoti ae toe latou toe tafao, ia oi. Ia na le fetoai lava ma le salulima le mea pe a. Ia vaai le vaega lea ua matutua, lea ua, ia vaai sina part time foi lea, e faaaoga i ai le taimi, ae maua mai ai le tupe e toe tapena ai foi i le Mo le tausaga fou. Tausaga fou. E tietie ai i le tausaga fou i le pasi. Ma, ia, o le faataua la o le tatou faatalofa i lenei taeao. Ia, faatalofa atu ia te i latou o lo o agai mai i faatauga o lenei aso. O le tapenaga ia, o le tapenaga o le toonai, ia aemaise foi o le Sapati a taeao. Faatalofa atu i latou ia o lo o agai mai i le flea market, ia aemaise o le aufaifaatoaga o lo o agai mai aua le faatauina o meamata ma mea faapena aua le tapenaga o le Sapati Paia a le Atua a taeao. Faatalofa atu foi i sefu panikeke uma, ia, latou o lo o gafaia si taufaifalelei, soli faifalelei tatou keke puaa, e i ai isi keke puaa ua mafiafia tele foi le, a o le faafetai mo le tautua, aua outou o lea e tua ai nai o tatou tagata. Afai la sa tuai mai le usu, ia afe ai mo sina kofe, ia o sina panikeke kālā, ia uma foi le aso. Ia, matua manaia lava, o le tau lava lenei o le tau o le panikeke vevela. Ioe. Le taimi o le malulu, ia, vaai ia auaunaga na i le tatou maketi lea i Savalalo. E te oso atu loa i totonu o le va lena, ia la foi ua saofai mai ia nai alii foi na e tamoe mai po o le a se mea e te finagalo e faatau, ua e le tau le alu i fafo ma lau taavale. Tau le oso i fafo ma lau taavale. Pau lava le mea o lou saunoa i nai alii na e omai, ia ona e tau lea i faapea ni sau panikeke ma sau kofe, ia e nofonofo lava lea ae toe sau lava, sau lava le kofe ma le panikeke. E sau mai lei o aao. Manaia tele lena auaunaga. Ia ou te manatu o le a toe see atu i le susuga ia Joe mo se tatou faafiafiaga puupuu. Ia, ona toe taliu mai ona toe faaauau lea o le tatou polokalame o le Talofa Samoa. Ai. Ua taua o le e le galo oe. Talitonu ua toatele i latou ua fiafia i lenei pese. Mo e ua faailagi le folauga o le pese lenei mo outou. Liliu le taimi. Liliu le taimi se i ou fai atu usu lomolaga. Se i e fusi maopo mai i tatele i malaga. E pese tawa tui mai lau agaga ua motusia la tamafutaga e le galo oe seia uma lau manava e le galo oe seia uma lau manava. Sa e taitai lou lima i ala o le Tusi Paia. Ina ua ou matua na ou liliu atu meia. E ui lava ina e le fiafia, ae sa e le tuulafoia. O lou alofa ua ala i lenei manuia. Liliu le taimi se i ou fai atu usu lomolaga. Se i e fusi maopo mai i tatele i malaga. E pese tawa tui mai lau agaga ua motusia la tamafutaga e le galo oe seia uma lau manava e le galo oe seia uma lau manava. Se i e fusi maopo mai i tatele i malaga. E pese tawa tui mai lau agaga ua motusia la tamafutaga e le galo oe seia uma lau manava e le galo oe seia uma lau manava. Leleo atu ai. Ua masaa le ipuva. E le toe mafai. Ua masaa le ipuva. Ae sau ia e alu ia manuia lau malaga. O le a ou nofo a ua malamalama ou ala. O le a ou nofo a ua malamalama ou ala. Liliu le taimi se i ou fai atu usu lomolaga. Se i e fusi maopo mai. o nisi na o nai faafiafiaga ia e faanofo filemu ai lenei taeao ina ua toe 10 minute ona ta lea o le itula e 8. Ia pei ona i ai le faafiafiaga muamua lena i le susuga ia Siaki Lapana, o le tasi lenei o tagata faaluma sa i ai i le la vaitau i le tautia foi o ana ia tu foi ma ana ia foi aga i le galuega lea faafiafia. Ia faapea foi le susuga ia Vane Tolo, manaia le pese lea, O le liliu le taimi. Liliu le taimi. Ia, maumau e pe a na mafai ona tatou liliua le taimi. Ioe. Ia, a o le manaia o le siufofoga o le susuga ia Vania, ia faapea foi si ona tuafafine, e sa maimoa mai ai le tatou atunuu i le faafiafiaga lea sa faatoa uma atu nei. O se tasi lenei o alo o le atunuu e ese foi lona tulai mai i le taleni o le pese. Ese le manaia o ona mafaufauga. Ia aemaise foi ona fatuga. O fatuga o le susuga ia Vani, o ana fati. E le o i ai ni fati foi faapea e nono mai i se isi mea. A o le manaia la o le susuga ia Vaniatolo, o ana lava ia fatuga, ia, o ona foi mafaufauga, ia, manaia. Ia, faamalo atu ia te i latou o lo o gafa ma lea taleni, o le faafiafiaina o le atunuu. Ia, malo lava le galulue, malo le taupati. Ia, afai o le taleni lena mai le Atua, ia faaaoga tatau. Aua ne i o tatou faaaogaina ina ia tauvalea ai o tatou aiga, a ia faaaoga mo se viiga o le Atua. Ia, o le taleni uma, o mea aoga uma lava, pe fai faatoaga, pe pese, ia, pe o le a le taleni ua tuuina mai e le Atua, ia o tofiga na mai le Atua. Ae o le taua, o le faamaoni, o le taua o le tatou faamaoni i tiute, aua e amata mai se mea laitiiti lava, e mafai ona avea o se mea tele, ia, e avea foi o se manuia o nai o tatou aiga. Ia. Ou te faatalofa atu ia te oe lea faatoa maua mai le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, ou te manatu o lo o i ai nisi o lo o faamanatuina o latou aso fanau i le aso. Ia, e momoli atu ai faamanuiaga i le tatou polokalame ia te oe o lo o faamanatuina lau aso soifua i le aso. Ia, manuia tele le atoaga o le tausaga ua faaopoopo i le soifua ma le ola, po o ai lava, po o se tama, tina, ia, o se tama foi po o se teine o lo o faamanatuina, aemaise foi ia tatou fanau. Ia manuia tele ia outou aso fanau, ia aemaise foi o nisi o faamoemoega e pei o talaga maa, o le faamanatuina o le aso na lua faaipoipo ai, o mea faapena, ia ma o se ituaiga aso faamanatu lava. Ia faamanuia atu le tatou polokalame i faamanatuina o le aso faapitoa. Ae le gata i lea, o i latou o ufitia le ao pogisa ona o le malaga maliu ma le oti. Ia faamaisega ma faamafanafanaga le auala ata, ia ia te outou, ia maua le lototele, maua le onosai, ona o le mafutaga mai e Pele, ia ua motusiaina ona o le malaga ma le malaga le maliu ma le oti. Ia o lea e avatu ai ia faamaisega, ia si o matou aulotu foi i Savaielefaga, ia ona o le tuua ai foi o le Malo e le e si o matou tinā matua, ia faamaisega i le tinā ia Leaga ma le fanau, ia faapea foi i latou uma o ufitia le au pogisa, pei ona i ai foi le si tamalii lea o le atunuu lea ua tuua le atunuu, oi lea ua tuua le Malo, le sa avea ma Faamasino Sili, le Afioga ia Patu, ia faamaisega i le faletua, ia faapea foi le nofo i alo, maua lo outou mafanafana, maua le lototele, ia ona o nei ituaso faapenei. Ia, ae ou te manatu o ta taunuu mai foi i le siui o le ta polokalame i lenei taeao, o le tatou mafutaga, ia e ala i le tatou polokalame o le Talofa Samoa. Ia, o a feau ma galuega o feagai ma le atunuu i lenei aso, ia manuia tele fuafuaga ma faatatauga o lenei aso. Latou o lo o agai i uta le vao, ia, ma tai le gataifale, latou foi o feagai ma faatauga i lenei aso, ia, ia i ai le agalelei o le Atua, ia i ai le manuia o le Atua, tautuana le saogalemu, latou foi o i maota ma laoa, ia se i vaavaai ane nai a tatou fanau, aemaise lenei vaitau o lea e louloua mai uiga o le tau, ia, e le aoga le faatimu, ia, aua e uma, e uma atu le timu, ia ae fotu mai le mai pe a le lelei ona tatou mataala i tulaga ia. Ia, faafetai le mafuta mai i le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, faamalulu atu foi pe afai ua i ai se leo paopapa ia i lenei taeao. Ia, tatou toe feiloai i le vaiaso fou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, i le tapena atu ai foi o le tatou atunuu i le aso Sapata a taeao, ia, tapena faaleagaga i le agaga o le Atua i tatou uma, ia, ua alu tatou e ulufale atu i lona aso Sapati. Ia, o tatou paaga foi i atunuu e mamao, so o se Samoa o lo o maua lenei faasalalauga po o lenei polokalame i so o se tafa o lenei kelope, ia, momoli atu le agaga faafetai tele. Ia, talosia ia le alofa ma le agalelei o le Atua e taitaiina atu lo outou soifua ma le ola i le aso Sapati a taeao, e amai ia maua ma le Susuga ia Matini. Tofa soifua.